Hello, namaskar bekkunore. Icche episode-ot mui 1980 salor 25e March Kolompottit Kaokhali sidu je Parbotto Chottogramot sobcheye dangor gonohotte first time oye, se bepare mui hobatte jangor. Te siyen Jummo jador itihasot sobcheye ikko kolonkito din, sinne Bangladesh Army-une ar Bangladesh settler-une milinei mili prai 300 jon Jummo, morot, mile, sigon guro, bhikkhu ba bhante, sadhuma, sunutto sigunore dagi dugai, meeting guri gurai, organized way, porikolpito way guli marinei mari peleyon. Te proshno olode sekke ei jinissan hi luge elo ba ei je gonohotteyan gojjon siyen hitte Bangladesh sorkare luge rage nw pare? Se somoyot Bangladesh sorkare luge nw pare de main karon olode sekke Parbotto Chottogramot sobcheye boro neta jibe overground politics-ot elo, Parbotto Chottogram sekke ikko jela elo, sei jelar Member of Parliament Babu Upendralal Chakma te siyen raise gojje. Te sei somoyot te Kolompottit jeinei je personally visit gojjegoi, investigation gojje, jara victim elak taralloi hoda hoye ebong bekkani investigate guri gurai te Dhaka idu 1 tarik April 1980 salot press conference gojje. Te tai jekke sei investigation an gojje, tare aro dijon Member of Parliament support gojjon. Sittun ikko olo JASAD-or neta Rashed Khan Menon, arekjon MP elo, sibe olode Shahjahan Siraj. Judiyo ta loge dijon Bangladeshor neta elak, tobuo 1980 Ingrejit jekke Shanti Bahini ar Bangladesh sorkaror moddhe je sosostro songhattan elo sekke tunge elo, Bangladesh sorkare Shanti Bahini hole manuchunore ottechar gore, manuchunore mare felai, hono press freedom no elo, Bangladeshot samorik sason soler. Te sei somoyot je Bangladesh Army-unore Bangladesh sorkarore no dorine investigation gurine Dhakat press conference gorana hono sigon jinis no elo. Siyen bohut dangor jinis elo. Specially tumi jodi ikke poristiti loi sinte goro, jiyot press freedom age, jiyot internet access age, jiyot Bangladesh sorkaror power homi jiyegoi ba Bangladesh Army-unor power homi jiyegoi, se somoyot ikke neta une jidikke guri behave gotton, ar sekke Parbotto Chottogram jiyen ekkan upadi don, closed door slaughterhouse, mane bondo gojje ekkan gonohotte guribar ghor. Sei closed door slaughterhouse-ot se somoyot Upendralal Chakma jiyen tuli dojje Dhaka press conference-ot, mui siyen ikke pore sunim. Te sei press conference-an jiyen press statement diye, siyen Bangladi hoye plus Ingrejidi onubad gora oye. Te je Ingreji onubattan apatoto internetot pa jai, sei press statement-anor Bangla onubattan mui pore sunongor. Kaokhali massacre, Bangladesh Army-une civilian-unore hotte joggo salinei sej gojjon. 1980 salor 25e March binne 300 ugure Parbotto Chottogramor Jummo manuj, morot, mile ar sigon gurore Bangladesh Army-une ar je settler-un agon, settler-une milinei Kolompoti Union-or Kaokhali bajarot, jiyen Betbunia thana under-e Chittagong Hill Tracts-ot pore, siyot gonohotte gojjon. Je evidence pa jiye, se onujayi massacre-an ekkan porikolpito elo, ebong siyen hoito je Bangladesh Army-unor ikko patrol bahini agon, jigune Shanti Bahini-une puro dhongso guri don, Subolong area-t March major poiledi, siyanor protisod lobatte porikolpito bhabe ei gonohotteyan gojjon. Bangladesh sadhinota por hoite Parbotto Chottogramot songhat bari jar. Parbotto Chottogramor mul karonan olode Parbotto Chottogramor bidire settler-un bojei dena, ar Parbotto Chottograman jiyan Pakistano under-e ebong British amolo under-e excluded area ijebe elo, siyenit illegal immigrant-un, settler-un bojei denagoi, amar je tribal culture age siyeni dongso guri dena. Ebong je manuchun bojei dedon di, se manuchun olakke jiyeni overpopulated district elak Noakhali, Kumilla ebong Chittagongottun ninei bojei donnoi. Ebong amar je local law agon, je swayatto shason elo, restriction elo, jiyeni te settler-un boi nw paron, siyeni ekkebare sej guri don. Te tension emon porjaye pojjegoi, iggo Shanti Bahini group form oye, ebong se Shanti Bahini gunor prai 15,000 sodosso agon. Kromagoto bhabe Bangladesh sorkareyo siyen military sasonor maddhome somadhan guribar siye. Last 4 bojore almost soi hoite atto brigade ekkan divisionor posting di oye, ebong bohut area-t tara bibhinno dhoronor repressive measures loyon. Siyenottun number one olode dorpakor ar tribal-unore hono charge chara jelot nejana ebong tribal-unor hono ainor protection nei. Dui number, civilian, sadharon manuchunor je adamani age, siyenire search gorana, destroy guri dena, sharirik nirjaton gorana, ar goranire eker por ek adam sumutto bangi dena. Tin number, adorsho gram establish gorana ebong se adorsho gramo moddhe tribal-unore forcibly, jobordosti nije nije thoyonnoi, jate se adorsho gramottun thoni thoi Shanti Bahini-une hono support no pan para. Ser number olode Bangladesh sorkare birat birat dangor migration policy, jiyot te tenga diye, jaga diye, se plain district-ottun settler-un Hill Tracts-ot tribal area-nit bojei der. Pach number, tara emon dhoronor development project Parbotto Chottogramot andon, jiyeni loi security force-une easily jatayat guri paron. Tara nuo rasta baneyon, cantonment baneyon, ebong amar je natural resources ani age, siyeni tara exploit guri paron tara. Soi nombor olode tribal convention, mane jigunore tara tribal neta un hon, sigunnoi hono jonogonor support sara, alochona sara je army une operation gotton, se operation ani support guribatte tribal convention banei don. Bangladesh Army ar bidrohi gostiunor moddhe ingille tara sosostro songram bari jiyegoi. Te sei sosostro songramot civilian jara agon, niriho sadharon manuj, tarare Bangladesh Army une bolir pata hisebe tarare use gotton. March major poiledi 22 jonye ekko Bangladesh Army team Major Mohsin Rajar netritte tara Subolong bazarot Borkol thana sidu mane search and destroy, mane thogana ar dhongso guri dena se operation saliyon doi. Te siyot Shanti Bahini une ambush gocchon. Ambush gurinei bek Bangladesh Army officer-un mara jeyon. Te hoito siyanor protisod lobatte Captain Kamal Kaokhali bazaror je army camp-ot age, te tribal neta unore ar adammi unore Kaokhali bazarot je ain shringkhola somossya age, siyeni meeting guribatte dakke. Ebong se area-t tara hoyekko Buddhist temple, Buddho mondir reconstruction guribatte hoyon ebong tarare 25 tarik March 1980 atto tai lokke binye dakkon. Te suddenly 9ta baje bondugor guli suno jelo. Te siyen loi bohut confusion sristi oye. Te je reconstruction ani age se jinissan dole dale hoi nw paron. Kintu jekke shooting ani sej oye, mane guli marana sej oye, sekke je settler un elak tarare join gurinei guri almost je 200 jon amar tribal elak sigunore mari feleyon. Te siyot morot elak, mile elak ebong sigon guro elak, tarare nistur bhabe mara oye. Te bajarot je organize gurinei guri majjon, se poredi tara bairedi Buddhist temple jiun elak, Buddho mondir siun attack gojjon, amar bhante unore attack gojjon, mileun jiun elak, amar bhikkhuni un jiun elak, sigunore ekkore nistur bhabe mari feleyon, ahoto guriyon, ebong tar ser hittedi prai 2 dojon adam jiyeni age, siyeni puro purine sai guri don. Te exact hudukkun manuj mara jeyon siyan hoi no pare, kintu at least 200 manuj mara jeyon. Te se tribal area-nittun bohut manuj dei jeyon doi onnanno jagat. Te je adamani affected oye, je temple-un bhangi don, mondirun, ebong honna honna mojjon, siyeni ei document-anot de olo. Bangladesh sorkaro torobottun Bangladesh Army-une ei gonohotte bepare hono ijeb no don, hono informal, hono explanation no don, ekkan informal explanation don je se somoyot firing-an Shanti Bahini-une suru gojjon. Te sei je explanation age, siyan ekebarei sombhob noi, ebong siyot bibhinno karon age. Karonan olode ek nombor, army-unei tara pre-plan gurinei guri meeting-an dakkon. Second, je settler-un elak, se settler-uneyo army-unore join gurinei guri Jummo-unore hino mari peleyon. Bangladesh Army side-ottun ar je settler-un elak, dusson, sigunottun hono ekgor injury noi. Army-une impartial investigation mana gojjon. Government-e je gonohotteyan gojjon, siyan newspaper-ot noi je para guri dabibar siye. Te mui as a member of parliament, Upendra Lal Chakma hoyede je full investigation dak duong, siyan sorkare completely ignore gojje, toakka guri gurai thoye. Te sei press conference-ot Upendra Lal Chakma, member of parliament, Jummo-unor jibe neta elo parliament-ot, te pachan demand gojje. Ekkan demand olode je gonohotteyan oye, sei gonohotteyanot puro full publicity tumi do, jate Bangladesh sorkar ebong military-ye je gonohotteyan gojjon, siyanore tara sikar goron ebong siyanor dayiboddhota establish goron ebong ei dhoronor ghotona bobissote jate ar no oy. Dui, je sorkarun manobadhikar ninei committed ebong je non-governmental group-un minorities-uno odhikarani protect guribatte san, je organization-un sadharon manuchunore, civilian-unore ei je military conflict-ottun bajibar san, tara Bangladesh sorkarottun dayiboddhota, accountability demand gottok, full investigation demand gottok, ebong ekkan impartial commission bojene boje, sei Bangladeshot ok ba bideshi international character-unio ekkan impartial commission bojene boje investigate gottok. Je sorkarune, tin nombor, je sorkarune ebong je agency-une Bangladesh sorkarore Parbotto Chottogramo sidu, Australia, UNDP, Asian Development Bank, tara je Bangladesh sorkarore sahajjo goron, tenga don, sei tengaun bondo guri dena uchit, sei project-un bondo gorana uchit. Sei project-unottun tribal-unore puro baire raga oi. Tribal-une hono saguri no pan. Taratte hono development nei. Je development-ani oye, siyeni olode bana Bangladesh Army-une je bidrohi-unor biruddhe tara operation guri paron para, siyenitte use gojjon, tara rasta ghat baneyon, bibhinno dhoronor facility baneyon. Te Sweden country, jiyen agedi Parbotto Chottogramot forestry project support gojje, te completely withdraw gojje Parbotto Chottogramottun. Te sei example-an follow gurinei Australia, UNDP, Asian Development Bank-oro withdraw gorana uchit. Sen nombor, Bangladesh sorkar ebong army-une ei je manobadhikar longhon age, manobadhikar longhon guribar je tactics-ani age, se jinissanittun biroto thagodok ebong amar je jatigoto, cultural, identity-goto, political je conflict-an age, siyanor military solution no didok. Pach nombor, negotiation gorana uchit jate Parbotto Chottogramot ekkan political somadan oi. Sei somadanan Parbotto Chottogramor manuchunor je nyajjo demand age, tarar je ethnic identity age, tarar je cultural identity age, tara je economically ebong socially sejodon, sorkaror policy-r ar mass migration, settler-unor je bore dinedi, siyenir somadan gorana uchit. Te sei Kolompoti Kaokhalit gonohotter poredi Bangladesh sorkare se somoyot five members team iggo Home Minister-or netritte gojje. Te sekke Home Minister elode Mustafizur Rahman, kintu se report-tan hono hitte tula no oi. Ebong totkalin Member of Parliament Upendra Lal Chakmar netritte je investigation gora oye, sei bittite Anti Slavery Society, London-or iggo organization jibe age, te Jatisonghot tuli dojje. Te ikke proshno olode 46 bojor poredi je press conference an Dhakat oye, siyen hitte mui explain gorongor de. Siyen olode diyen tinen karonotte explain guribatte eccho. Ekkan olode Parbotto Chattogram politics-ot sorkar loi engage gorana, oditiyo neta ebong Parbotto Chattogram manuchchuno odhikar loi je manuchcho fight guri jiye, sibe Upendra Lal Chakma. Te jehetu organization-un dangor, organized, te jehetu bekti elo, individual elo, te senotte tar je obodanan elo, siyen onekei huri peleyon doi. Judiyo te amar moddhe iggo obisongbadito neta ba iggo unsung hero, jiber hoda manuchchune tuli no doron. Upendra Lal Chakma sudu Kaokhali massacre-an investigate gojje se jinissan noi. Kaokhali massacre investigation goranar poredi Bangladesh sorkare jekke Parbotto Chottogramor somossya Ershado amolot guri no pare ebong Ershade je Jonosonghoti Somiti loi dialogue gojje, siyen jekke bhangi jiyegoi, sekke tare Upendra Lal Chakmare Ershade tar Parbotto Chottogram bishoye advisor baneye. Jonosonghoti Somiti jekke dialogue-ottun nigili jiyegoi, haron sorkaror condition-ani accept gora no oi. Sekke General Ershade Parbotto Chottogram somadan guri dibatte Parbotto Chottogramot tinno district council di, Hill District Council, Rangamati, Khagrachari ar Bandarban. Bangladesh sorkare se somoyot Upendra Lal Chakmare Jela Porishodor chairman banebar siye. Upendra Lal Chakma Jela Porishod chairman accept no guri, 1989 salot, 1989-ot Bharotot te deini refuse oyegi. Te ekki redor moddhe presidential advisor jiyot bek sujog subide ani elo, te siyottun ini refugee oyegi. Shoronarthi ijebe shoronarthi campot refugee unor loge royegi, shoronarthi unore netritto diye ebong shoronarthi un jodi firi no jedak ba shoronarthi unore te jodi netritto di no atto ba shoronarthi en bishoyan jodi Indo-Bangladesh relation-or ekkan mane hujje no odo, Jonosonghoti Somitiyo hoito firi jei no parlun, haron Bangladesh sorkare ikko soshostro group-oi fight guribatte ready elo, kintu refugee un ferot janar one of the main condition olode Parbotto Chottogramor somosyar somadan o poribo. Te ami jodi ikke sei, ami Parbotto Chottogramot je jinissan degi, se jinissan olode jiyot Upendra Lal Chakma example degi, presidential advisor pod pelenei refugee oyegi, se jagat Sontu Larma CHT Regional Council-o chairman-an pele no paribatte ekhono porjonto nijor nadinundoi maramari gorer. Haron pouno buro oise ontoi. Ami tar po boyose manuj. Amiyo 60-65 bojor olli. Te sigun pureniye ikke jigunne maramari gorer, sigun olakke nadino polla. Te amar jummo jador choritro do siyan noi. Hitte manuchchune sujog pele ekhono tara nejjo odhikarotte fight guribatte raji agon. Te tumi sinte guri so, se amolot je Member of Parliament-o elo Upendra Lal Chakma, te pranor humki, tar family-r manuchunor pranor humki tuakka no guri no guri Dhaka sohorot press conference gocche. Ar press conference gurinei guri bana jobabdehita demand no gore. Dhaka sohorot boinei boi te hoyede UNDP, Asian Development Bank, Australia, tomar funding Bangladesh sorkarore bondo goro. Karon Sweden-e already bondo gocche. Se somoyot Bangladesh jekke bideshor sahajjor ugure nirbhorshil, bideshor sahajjo loi Parbotto Chottogramot rasta banar, army unni pare para, bideshor sahajjo loi settler-un boje pare loi. Se somoyot se jinissan demand gorana hottoman jinis elo. Te othoso ami degitte Sontu Larma je CHT Act-ot unconstitutional declare guri diye, siyenotte te hoyek hajar manuj loi protest guribatte raji noi. Siyenor hearing te nije no sai. Te 2024 Septemberot jekke ta regional councilor office puri fele dilakkoi, siyenot case gollakke satro unor biruddhe. Te tumi sinde guri so ebar. Upendra Lal Chakma dokke neta soronarthi obatte raji elak, ar Sontu Larma chair-anottun lamibatte toyar noi, mone hole te nadunun side guri pelok. Te amar Jummo unor choritro, mui once again hom, siyen noi. Amar Jummo unore B2 baneye de olode Sontu Larma. Te inle jekke Mir Helalore protimontri banelak, jer Parbotto Chuktir longhon. Te siyot protest gojjon onek manye. Siyot Ushadan Talukdar, former member of parliament, sign gojje. Siyot Shishir Babu sign gojje. Siyot Bijoy Ketan Chakma sign gojje. Parbotto Chottogramor hoto manuchune sign gojjon. Kintu Jonosonghoti Somiti nangiyo tara sign guri no pan. Even Dipayan Kisa, Parbotto Chottogramot andolonot participate guri paide manobadhikar kormi ijebe Jonosonghoti Somitire represent guri no pai. Te mui je jinissan hobar sangor siyan olode overground politics-ot Chakmaun je B2 oyon, Tibireun je B2 oyon, Mokkun je B2 oyon, igunor B2 goranar ekmatro karon olode Sontu Larma. Te tumi sinde guri so, Sontu Larma 22 January 1980 Ingrejit soran peye. Tar 2 mas poredi, 25 March 1980-t Kolompoti gonohotte oye. Se gonohotter porediyo te ekkan statement no de. Borong Shanti Bahini unore hoyede, "Rukho, rukho, thamo. Mui shanti dut ijebe ecchong, Bangladesh sorkar loi dialogue guribo." Te se dialogue guribar nange, dialogue do no olo, griho juddho suru olo, ar sei sujogot Bangladesh sorkare bek settler-un bore dilogi. Te mui je hodan hobar sang, bohut manuj still fight guribatte raji agon, gotton, jigune bajarot thenei te andolon no gotton, chanda collection gurinei guri. Jigune chair-ot boinei boi, sigon regional council-or masik beton 40,000, 50,000 tenga fele no parinei ecche Jummo unor andolon ruke dedon, siyan amar jador choritro noi. Mui bichchej gorong, amar jador choritro pudi udibo ebong jigune Parbotto Chottogramot tara nijo regional council side guri dileyo madi no paron, jigune tarar office puri fele dinedi madi no paron, jigune Parbotto Chuktir biruddhe iggo non-tribal montri boji dine protibad guri no paron, sigune hono andolon no gotton. Sigune bana masik betonun pebatte ar hiju projector tenga pebatte amar Jummo jador choritro side guri dedon ar jattoreyo dongso guri dedon. Iyen hone iyot side gullo. Thank you.